Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, tatayo aming nga umini, hintay aming nidiri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, kayal daw ang napili. Daytoy di aldaw, kay naramit ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kumakada kayo. Hasta kumamit Iraman tayo, ti karkararag tayo, dagiti kakapsat tayo nga agyaman. Dagiti dimawat, ti panang kararag, ti pagyaman da, gapo ti panang salwa, ti Diyos kadakwada ng nangruna kayo tayo nga sakit. Special intention, ti speedy recovery, ni Gladys Makalalad, ken ni Jojo Makalalad. Kastamo ti panay karkararag tayo, dagiti minatay tayo, nang nangruna ni Osterberta, ken ni Catalina. Kakabsat at na may kari tayo makirano, diti tayo na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararot tayo. O Diyos, kinayat mo ati anak mo sa gabaan na ti ipapatay iti cross, gapo kada kami. Tapnurok atan na kami ti pan nakabalin ti demonyo. Ipaay mo kadi, tada kami nga adipan mo maragpat mi ti grasya, tinagloriyaan a panagungar. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Isa magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. May basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Pimakder ti maysa kadagiti kameng ti Sanhedrin. Maysa Fariseo nga agnagan Gamaliel. Ken maestro ti Lingteg, apagraiman dagiti amin nga tattao. Pinairwar na pa'y basit dagiti apostoles, sana kinunay ti Sanhedrin. Lalaki ti Israel, agannad kayo ti inkay aramiden kadagitoy tattao. Saan pa'y nabayag, ang nagparang ni Judas, ang naging dalakal. Ket agugpat gasot dagiti lalaki asin murot tinipana. Ngayon napapatay ket nawarawara dagiti pasurot na. Saan ang nagbaligid ignay nga inrugina. Kalpasan na, nagparang ni Judas o taga Galilea, hindi madama ti sensus. Ado tinapasurot na. Napapatay met ni Judas, ket nawarawara dagiti pasurot na. Ita, daytoy ti makunak kada kayo. Bayan nyo lagta dagitoy lalaki, palubusan nyo ida. Tanugapwanan laeng, ti tao daytoy nga arami, awan to ti pagbanagan na. Ngem no naken ti Dios, di yung maparmek ida. Di yung busuren ida ang mga no ti Dios met laeng ibus-busuren niya. Impangat ti Sanhedrin, ti patigmaan ni Gamaliel. Inastrek da dagiti apostoles, inasapit da ida sa daimbilin manen, adidag sasaw inagan ni Jesus. Timanaw nga rod dagiti apostoles, saklang Sanhedrin. Kastaunay ti ragsak da, daimbilang ida ti Diyos ang may kari nagsagaba, ti panakaibabaing kapu itinagan ni Jesus. Tunggal aldaw, ijay templo ken dagiti balbalay dagiti tao. Ing tuloy dati nangisuro ken nangikasasabay tinaimbag damag ay prukan ken Jesus ti Kristo. Isa o ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos.
May sa abanag tilinawat ko iti Apo, agnaed ako nga iti balay na. May sabanang tinawat ko di Apo, agnaed ako mahibalay na. Ti Apo silaw ken salakan ko, siya sino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sariked-ked ti biyag ko, siya sino ti kaamak ko. May sabanang tinawat ko di Apo, agnaed ako mahibalay na. May salaing abanag tilinawat ko iti Apo, daytoy ti kalikaron ko. Agnaed ako maiti balay na iti unos ti panagbiag ko, tapno mabuyak ti dayag na kinagdawat iti panangitaran. May sabanang tinawat ko iti Apo, agnaed ako mahibalay na. Mamatiak abayat ti panagbiag ko, makita ko ti kinaimbag ti Apo kadagiti tattaon na. Agtalek ka iti Apo, mamati ka ket di mo pukawen tinamnamon. When agtalek ka iti Apo. May sabanang tinawat ko di Apo, agnaed ako mahibalay na. Agsaong ka o Apo, dumdumeg to'y adipen mo, at daken ka dagiti sa uama ka, itetiyang naghayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa uama ka, itetiyang naghayo na biyag. Ti Apo, da kumakada kayo. Basta kumamit ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tinipay ken ka o Apo. Binalasiw ni Jesus ti Dan-aw ti Galilea, wenno Dan-aw ti Tiberias. Simurot ken kuana tinakad ado atat tao, agsipod ta nakita da dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simmangat ni Jesus iti maysa bantay, nagtugaw sadyay agraman dagiti adalan na. Asideg iden ti piyesta ti Paskwa dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus ti panagkita na, ket nakita na tinakad ado atat tao nga umas asideg ken kuana. Iti kasta kinunana ken ni Felipe. Panggatangan tayo nga ta, ti makaanay akanen dagitoy atat tao. Kinunana daytoy apang suot ken Felipe. Kinapudno na ammo idin ni Jesus ti aramidan na. Saan nga umanay ti 200 pesos nga igatang iti tinapay a pagbibingayan da, uray saggabasit dalaeng, insongbat ni Felipe. Adda maysa nga ubing alalaki ditoy a nagbalon iti 5 a tinapay a sibada ken 2 nga ikan, kinuna ni Andres, a maysa kadagiti adalan na ken kapsat ni Simon Pedro. Ngem anyamet ngay dagitoy iti kastoy a kaado ti tao. Imbaga ni Jesus sa pagtugawenda dagiti tattao, karuutan sadyay. Nagtugaw nga rod dagiti amin na tattao, ag 5,000 dagiti lalaki. Innala ni Jesus dagiti tinapay, nagyaman iti Dios, sana inbonong kadagiti nakatugaw at tattao. Kastamet inaramid na kadagiti ikan. Nanganda agingga anapnet da, idinabsob da aminen kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, urnungen yo dagiti natda ket awan ibilbilling yo. Inurnong da nga rod dagiti amin anatda, ket napno ti 10 ket 2 a basket, itinatda kadagiti 5 a tinapay, asaan a naibos dagiti tattao. Idi makita dagiti tattao sadyay ti milagro nga inaramid ni Jesus kinunada, awan dua-dua nga isu daytoy ti propeta nga umay ditoy lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tattao ang mangala ken kuana tapno piliten da nga isaad nga ari. Nagpaklimanen nga isuna kadagiti bambantay. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayon tinipay ken ka o Kristo. Da nakatat-katawa nga maipopos ijay Facebook nga ustumat nga paiso.
Hindi awang pa iti ECQ, awang pa iti lockdown. Uray mo talaga iti taga-kumbento. Apo nagipos da, apo, bodil fight. Napandala mga restaurant, apo, sana all, kung kunang tumadag iti man nakibiyang. Ngali, nag-iimas nga makmakan. Pinasikat. Sa korte ko nadan nga, diya mo mabsog da mo laan nga diya, napatpatigan diya picture, tapno makita mo dagiti ko, ilike mo dagiti man nakibiyang, ad comment mo dagiti chismosa. Sana all ko na mo dagiti agin ko na nga hamula ka di. Ya ka mo kasla nagbalin nga kasla ka trending dagiti nga makmakan sa dinong nga restaurant, no anya nga kaado, madakwan. Kakunana, di jay na ikapost si Facebook. Itisakbay ti ECQ, feeling mayaman ka, nagninginata ka nung tatan, apo, nalapsan na kala ni Kapitan. Ipos mo pa yun nga, apo, kanyo matata kabagis ka. Ikanda kami, Mike. Awan tinaba nang, awan marigrigat. Kasla ka nagba nang ngarog ini. Tatan ka, dalabasit, malabsan na kalabasit, maitarayan na kalabasit ka. Apan, gumubat kan. Nga po tamakan ngarog. Kasla mo ti feeling tayo talaga nga awanan tayo amin ang kala ko talaga nga tay matay tay tibisinan nga kut aamot talaga sa jay ko ma kun sa bali kami no makan ti pagsasaritaan kala mo ti ugali da kay mal kay kakabsat ko idi nga kung kunak nga dildilaw kin maaruba tungtong ay hamol lang nga may isang oras ag 2 oras into na nagalas 11 nagalas 10:30 ka nya mga ta isaangan ay ano nya mga ta sidaanan day pagsasao diyan mi nya mga ta sidaanan wa ngagpay son hanteng isa gana ti kanan awang mati pagbiag apo ni Ma'am Rachel mo apo napay ka salad pa nya pwede kita nalaing kay kada tilog talamutan imumug kami gawan ngagpay so makan na talaga imagine ta 3 times a day 5 times pa itag merenda ka mo, adupay tak kilabban. Nasusapo ta kilabban mo, adupay kam di pangal daw. Ag mga kanto pa ila tirabi, 6 times ko namon. Agkape ka. Patupat, uri na bayag mo nga patupatan, ipos mo pa ilaang mo, pagpaapan laga niya. Hindi pa mo lagayan sakbay ti quarantine data nga patupat. Kala kumanga kala, inton rabi agpansit kanto man nagga mamitin nam. Gaan nga talaga kala ko makan haantay nga may contest na talaga na isugar ti basic needs tayo nga may isa ke dating makaan talaga nga no agbisin ti taon ate pilitan nga agtakawon malipatan na di moralidad na ti karon na jak takaw nga ang mga agbisin isod dakas dayjay ti kasla ko makan nga talaga kada ti mo ebanghelyo tayo rumabiin mapapantabay lagi ni Apo Jesus. Apay handa nga agdanag. Handa nga agdanag nga anya nga tatikanan da ijay. Kakaruutan, disyerto. Kawambantayan. Anya nga tatikanan da. Handa nga agdanag nga mapandala ta sumursurot kini Apo Jesus. Ngam nagpintas dito istoryana. Ni Apo Jesus ti mo na nga nakarina masapol da. Anya ti kunana inya nga tati pakantayo tinesting na ni Felipe. Nya nga tati ipakantayo ay agkurang oray gumatang ti dugas oray sa pipitin nga umanay. Kitain niyo mo di talit dagiti tata nya gaputan nakita dadi di kina di panakabalin ni Apo Jesus nga magagas ti masakit adu dagiti milagro handa bimanaw sumursurot dalat ti ni Apo Jesus nagtalit dalatan total sandan nga pinanunot no anya ti kanunda andan nga pinanunot no anya ti aramidan da ngamin na amaze da jikad ni Apo Jesus siraragsak maitay-tayok kumanayari na dahil so nga nalipatan da pa yun ura niya pagbiad da kakitaang matilain niya Apo Jesus niya isunatin mo na nakapanon amuna ko na nangarog ka tinisting na ni Felipe niya tayo pakantayaw amuna ti aramidan nang ko na at pakita mo ng tinilabro kanya ta kada dyan mo't kanya tayo kabsat awis na mo't ado na kita adal ti Biblia anak mga exegete anak mga biblical scholar kunada awan ti milagro di panangiburay ti adda kanyang kunada tada kiti nga tattao biyahero da adda kamilyo da iji kamilyo adda kuribot na adda nakapumpod iji nga kangkanan da kiso nga uray biyahe da nga adayo uray umyan da takan kanag adda takanan da ta adda ko adda kay di enroll di ubingan
Nagkararag ni Apo Isus, maysa-maysa nangiruar ti balon na kuna dati dagiti agad-adal ti Biblia. Dayjay ti milagro haan nga nagbalin nga mismo. Nga hala nagkararagan ka nagtutupakan na kita ikan ka dating tinapayan nga dala uri ka lang lumlumbungan ta magaggaburang kan. Kuna na hanga kasjay kuna da ti milagro ti jay ubing inruar na kinararagan ni Apo maysa-maysa nangiburay. Kuna dagiti agad-adal ti Biblia maysa nga side dayjay. Ngem hantay mo ana ibaga nga kasjelatan. Ta kuna nangarod ka miracle ka inya ngarod dayjay milagro kuna nangarod. Kati milagro ka multiplication of the bread panagado ti tinapay. Therefore awan tayo mo ijay kay sumot ti imbaga na bina ni Apo Isus madeta imadua nga talaga. Kala ko di nakararagan na di basket nga lagyanan na jay duwa nga ikan kin lima nga tina. Hamo may gibusan. Ang giwarwarasan karibo nga tao. Hamo may gibusan. Magatang ko kumadayta nga basket takitaan tayo no di warasan amin niya. Nagmayat naggasat dayta nga basket nga nagminagruan na nga pagiwarwarasan ni Apo Isus ni. Nga milagro ko na naman, di ka nagtalit tayo. Aw maaramidan tayo, hantay may explain at milagro garon. Iso daytoy, nakasjay mo dali ti tao, napanggarat ta si morsorot kini Apo Isus. Handa nga dinanag no anya ti may kananda, handa dinanag no anya mapasama basta nagtalit na kini Apo Isus. Kas di gayam no gano adda talit tayo, adda relasyon tayo kini Apo Isus nga kun uray pa diti pagbukbutingan tayo nga makan. Pag-aapaan nga basol amin ni kapitan. Ating kapitan takin basol ayan. Ada bilbilyon dati DSW di kung kunada. Ori dagiti kahantay nga danagan. No ti umuna nga aramidan tayo sumurot kini Apo Isus paunagen ti relasyon. Sumaro nga sakbay ka maturog kag tugaw ka iti panunot mo kasaritam. Inya Apo Isus dinakamkad baybayan. Halumot na kitang kararagan tayo nga nagitay frontliners nga kakabsat nga nakunada pa yun ka talaga nga na positive da pa yun ng imimbag ngamin nabilag nga ruti kararag nabilag nga ruti panagtalot kini Apo Isus iso nga dahi yung uray pa bisin sakit nya nagitay kunana ni San Pablo nya ti who will separate us from the love of God kunana sino ti makaisina kada tayo sakit didigra, bisin, uray pa ni patay ko na awan di makaisina kada tayo ti panagayot na. Alam no kinaya na nga pinakanta rin ni Bribo, datay tulaki din, may sa pamilya, individual, basta ang talag tayo ko na aramidan tayo jerumbang nga aramidan tayo awan duwa ipaay na tayo. Ang tanging alay ko naway kamitin, ito lamang Ama, wala nang iba pang akong inihiling. Pumararag tayo kakabsatag na tayo kendagiti adaton tayo makaayayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ako umatin na kumanay iti adatong galagita imam, ken may paaya pa kay dedeyawan, ken pa kay gloriyahan tinagan na, ken kasta met apagimbagan tayo, ken kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Awatem kad Apo dagiti daton mi, ken iti sidong ti panlalaknib mo, masalimat mitan mi kuma dagiti nalpas mon nga inted ket magunod minto,
dagiti agnanayon apam magasat mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako matada kayo. Hasta kumamit Itag-ayo dagita puso yo. Dadan sa tagay ni Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Udno na ya may karigat rumben annong migat pa kay salakanan mi ada kami ti amin a tiempo ken Kristo. Ibunandag mi apo dagiti pa kay daydayawang. Ngem nang runa una iti daytoy a tiempo apan nakay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ni Kristo dagiti anak ti pudno maipasngayda iti agnanayon abiyag ket mailukat dagiti mamati kadagiti mamati ti ruangan ti langit ket babaen day di ipapatay na pinarmet na ti ipapatay pannakatay mi ket babaen day di panagungar na insubli na ti biag kada kami anan sa tagrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti panakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na paraswa. Pilangit ken daga napnuda ti pakaydaydayawang, usanay ti kamatwan. Madagitayaw tumay tinagang ti Apo, usanay ti kamatwan. Udno na ya abig ka kinasanto ket sikatigubuayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rute pa imo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi isu mayawat to a may paay kada kayo. Kasta matakalpasanday di pa ng rabiida na nga iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo katuminon kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayo na tulag. Iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae Ti krus mo ken ka panagungar, inna kami salakan sika ng lupot ti sangalubungan. Iti ngarod pa ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin na obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakapsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidan kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat ako sa nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isoda anakapudno anagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyok ti Espiritu Santo iropnoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Aming adat sa dilangit, malaylayan kumati Tinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matumpal kumati nakim mo, ilidaga kas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito, iti kanen mi, iti patinayan gandaw. Pakawanin mi at ibasol mi, akas met pamakawan mi. Ibasol, lagi tinakabasol kada kami. Di nakamet baybayan mo man mo, sumiso, salakan na kam ketidakan. Dawatin mi gan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdem kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami.
kan kanayon kumalaing iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di pa nangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kanitiyahay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kapukwam dito ray di pa nakabalin dayaw teganayon na dito sa Doa po mi Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tiningmingam, ngarigat ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nuro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapyaken panagkaykaysa si kang agbiyaken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangan ka kada kayo. Basta kumamit ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kordero ti Dios sa may kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa may kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa may kadagiti basbasol ti lubong hindi Ken dero kada kada. kami ti kapya. Ito ni Apo Jesus at iti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako sa may karimay kadagiti kadagiti may sasana sa umapay pagtundi kadagiti. Ibagi kandara ni Kristo. Amen. Ang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Napuan tarigagaya panagkumulgar, penno na espiritual na panagkumunyon. O Jesus ko, mamakyak na dakay tinasantuan unay na sakramento. Ay ayaten kami pangpangruna, yung ti amin abana. Ket tarigagaya na awaten ka iti kararwa. Yan gaputasan ka maawat ita, tinasantuan na sakramento. Kung may ka dito'y puso, uray man laing babaen tina espiritual awagas. Arapupen ka kas man lang mismo madakan iti puso, kaya ti kaysa si bubukel na biyag ken kararwak ken ka. Saan mo kad ngay palubos ang naisinak ken ka. Oratio Imperata, agpaay ti panakasalwad, manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga amami, kumamang pangken ka iti nakaraw apakasapulan mo. Dawaten mi iti panangganawang kada kami iti sakit at 2019 and coronavirus.
anak katayanin ti sumagungano, kanang ipulbo iti adu tattao. Agdawat kami iti grasyam, agpaay kadagiti tattao, anak ipakman, ti panakaadal, maanya kita ti sakit daytoy, kinanya ti nagtaudan na, kino kasano ti panakati-pati panagwaras na. Karabayam ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina, tapno taminginda sila laing ken si dudungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado, anasken amang biro iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagawa iti daytoy aspi, tapno may subli ti sigod at salong adda. Ikan na kami iti grasyang agserbi, agpay iti pagimbagan iti amin, ken ti tumulong kadagiti at kasakila. Gapu ken Kristo, nga anak mo ken apo mo, iso ang makipagbiyak, ken makipag-ari ken ka, iti dimpoy iti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayan ng awanting ka. Amen. Maria, tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikakaasin na kami. San Roque. Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikakaasin na kami. San Pedro Carunzo. Ikakaasin na kami. Mangibaon ka, uapo iti nasasimpet, nagsabi iti iglesia. Umarawag tayo. Apo aywanan na kam kadingen sa lakan mo, babaan ti agsarday nga ayat mo. Tapno da kami asinugbot ti anak mo, babaan ti panagtutuok na. Agragsak kami iti panagungar na, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga nanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasama. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin ng Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Pagarabi tayo amin.